So once again, good morning. Sa Basakan Icamp. So muna ni ang itsura karon way back atong 3 weeks ago no. So lapo kay karon. So time check is 1:50 in the morning. So nagsugod mi sa Sitio Kulan is 12 o'clock. Dala kol. Gulo. So karon nara sa Basakan Icamp. Alright. Berarti kalapok yun. Bugaanan. Next ano yung Bugaanan? Bigrak. Then Camp 1. Alright. After Camp 1, Camp 2. Nami sa Basakan Icamp. Pero yan ako. Time check. Ito mo istorya lagi kayo ma. 1:50 in the morning. Basig